Dab poj ntxoog los coj kwv ntxawg mus tau tsib hnub tsib hmos mam li mus nrhiav pom. Es kuj noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nawb, hnub no kuv kuj txais tau ib txoj dab neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug yawg nyob rau sab Xais Nyab. Es nws kuj tau muab xa tuaj kom kuv coj los mus tham tso rau saum kuv tshooj Fuab Cua, rau peb cov ua niam ua txiv thiab ua phooj ua ywg tau mloog ua ntu zus mus lawm leej hnub. Es yog li ntawd kuv kuj yuav yaum coj caw tag nrho nej txhua leej txhua tus los mus koom nrog rau kuv dab neeg Hmoob zaum piav pem tham txog txoj dab neeg dab poj ntxoog los coj kwv ntxawg no nawb. Kuj thov zam txim ntau ntau los ntawm nej txhua leej txhua tus thiab, twb yog hais tias muaj ntsis tau khaub thuas es thiaj li hais lus tau txhaws me ntsis me ntsis li no los kuj thov zam txim ntau ntau rau nej thiab nawb. Kuv kuj yuav sawv cev tham li kuv yog tus txiv ntxawm uas xa tuaj txhawm rau nej cov los mus mloog nej thiaj li tau taub thiab thiaj li nkag siab. Mas nyob li puag thaum ntawd nyob rau hauv peb lub zos mas peb lub zos ntawd no ces lawv txawm muab tis lub npe hu ua zos Zoov Iav no na. Tos lawv muab hu ua lub zos Zoov Iav ntawd no los vim rau qhov nyob ntawm peb lub zos ntawd ces thaum xub uas cov neeg tsis tau los mus nyob lauj, ces txawm muaj ib lub hav iav uas loj loj tas zog, muaj cov niag qos dej qos tsov ntawd ces sawv nplooj loj tsis loj dav tsis dav lauj. Ces lawv cov laus thiaj li los thawv zej thawv zos nyob rau ntawm lub zos Hav Iav ntawd ces lawv thiaj li muab tig npe hu ua Hav Iav ntawd. Ces twb los rau tom qab no ntshe yuav poob rau xyoo 2001 los mus rau 2002 ntawd ces kuv kuj txawm muaj ib tug kwv lub npe hu ua Ntxawg. Vim rau qhov thaum ntawd mas peb no mas yog hais tias leej twg yog tub ntxawg ces yeej muab hu Ntxawg no xwb nawb. Thaum lub sij hawm thaum ntawd kuv tus kwv Ntxawg no nws muaj thaj tsam hnub nyoog ntshe yuav poob li 14 los mus rau 15 xyoos, yeej yog ib tug neeg loj siab nrhuas, zoo nraug ntxiag tag zog li nawb, nyob li ntawm kuv tus kwv Ntxawg ntawm no. Ces nyob los mus muaj rau xyoo ntawd peb txawm mus ua ib thaj teb uas yog hla lub niag hav toj ntxas ntawm zos ntawd rau pem tid rau sab nraud lauj. Ces peb thaj teb pem ces peb yeej yog hais tias cog nplej pob kws thiab tsis tas li los peb yeej ua lub niag xa nas rau pem, vim rau qhov muaj ib tug dej loj ntws ntawd los rau ntawm peb lub xa nas ne. Ces peb ces tsuas yog hais tias niaj hnub niaj hmo mus rau pem liaj pem teb los yog pem xa nas zov qaib zov npua. Ho nyob li ntawm uas kuv tus kwv Ntxawg no ces peb txawm muab tso nws nyob kawm ntawv na. Thaum no ces nws twb kawm ntawv yog hoob tsib yuav mus rau hoob rau lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau puag pem teb ces peb cov txhuv noj los tag lawm lauj. Ces ho ncaj hais tias muaj peb ib tug txiv ntxawm nws ho los pem teb los mus rau nram tsev. Es kuv txiv thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm hais kom tus txiv ntxawm los mus txog ces hais kuv tus kwv Ntxawg es kom nws ev ib qho txhuv tuaj es rau qhov peb thiaj li tau noj rau pem xa nas pem zov qaib zov npua thiab ua liaj ua teb nyob rau puag pem. Ces thaum no tus txiv ntxawm los txog ces tus txiv ntxawm thiaj li los hais rau uas tus kwv Ntxawg. Ces tus txiv ntxawm kuj tsis tham tseeb hais tias tag kis sawv ntxov mam tuaj no thiab los mas. Ces ua cas nyob rau thaum ntawd ces tus txiv ntxawm hais kiag rau uas kuv tus kwv Ntxawg ces tus txiv ntxawm txawm hais li no no na: Ub tub, koj txiv thiab koj niam thiab koj tij laug lawv nyob rau pem teb, es lawv tsis muaj txhuv noj mog lawm, es yog hais tias koj ho tsis muaj dab tsi ua no ces koj ev ib qho txhuv mus rau lawv noj puag pem teb no, puas tas kuv los koj txiv hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tus kwv txawm npaj zoj zeeg yuav tuaj txhawm rau qhov hais tias ev mov tuaj rau peb noj los yog ev txhuv tuaj. Ces kuv tus kwv txawm tuag na, thaum ntawd ces lub hnub twb poob puag tim npoo ntuj, yeej dai ntuj liab plwb pliv puag tid lawm xwb lauj, nyob li ntawm lub hnub. Ces kuv tus kwv thiaj li tuaj txog ntua ntawm uas koog hav toj ntxas ntawd lauj, ces lub hnub hlauv kiag puag tim npoo ntuj ces yeej yog hais tias ib leeg xwb ces yeej txias txias siab tas zog li lauj. Los thaum ntawd tsis paub ua li cas lawm ces yeej kawg tau tuaj li, ces kuv tus kwv txawm tuaj txog rau ntawd ces ua li kuv tus kwv no hais, xyov yog ua cas txog rau ntawd ces txawm hnov tsw tsw lwj tas zog pem qaum kev tuaj lauj. Ces ua cas nws txawm nres kiag ntawd xam tsuag tsuag ib ncag ib ncig ntse ntawm nws ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces ua cas nws txawm mus kiag rau tom ntej ces nws kuj txawm hnov luag hib hib puag nram qab ntawm qhov uas nws hnov tsw tsw lwj ntawd tuaj. Ces kuj ua tau kuv tus kwv ntawd nws ntshai ces nws thiaj li khiav sa lam tuaj ncaj qha txog ntua rau puag pem teb, yeej yog hais tias nce ib lub roob ntxeev rau ob phab niag roob uas tav tav toj mam li tuaj txog ntua rau puag tom peb lub xa nas tom no thiab. Ces kuv tus kwv tuaj txog ces kuv tus kwv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nrog rau peb cov ua me tub me nyuam hais tias, Ub txiv lauj, xyov yog ua cas puas tas kuv tuaj txog puag tim hav toj ntxas tid es ua cas kuv hnov tsw tsw lwj na has, kuv nres xam ib cag ib ncig ntawd los kuj tsis pom muaj dab tsi li thiab. Kuv txawm dhau plaws los mus rau tom ntej no uas txoj niag kev mus pem hlob lawv teb na no. Thaum ntawd mas peb muaj ib tug txiv hlob lawv ua teb nyob rau pem qaum toj ntxas thiab. Ces lawv kuj tawm rhawv tau ib txoj kev mus ntawd rau saud. Ces kuv tus kwv hais tias txog ntua ntawm hlob lawv teb ntawd ces ua cas txawm hnov luag hib hib tom qab ntag lauj. Ces kuv teb tig xam ib cag ib ncig ntawd los ua cas ub ntsiag twb to yeej tsis muaj dab tsi li thiab. Ces kuv cia li ntshai ces kuv tib leeg thiab xwb lauj, thaum ntawd los yuav tsaus ntuj ces kuv thiaj li khiav sa lam tuaj lawm xwb. Ces thaum kuv tus kwv tuaj txog ces twb tsaus kiag ntawm qhov muag ntsia neeg twb pom tsis ceeb lawm ne. Ces nyob li hmo ntawd ces kuv tus kwv txawm nrog peb pw nyob rau puag pem teb, hmo ntawd kuv tus kwv txawm ua npaws ib hmos lauj. Ces kuv niam kuj txawm nrhiav tau ib qho nyuag tshuaj los los yog hais tias tshuaj nplog rau noj noj tag ces kuj hais tias qhais me ntsis me ntsis lawm. Ces tag kis sawv ntxov kuv tus kwv ib leeg xwb nws kuj txawm tsis tau luag los mus nram zos lauj. Thiaj li tso kuv txiv xa kuv tus kwv los mus nram zos es los mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau pog nram zos. Rau qhov thaum ntawd los tseem ncaj rau hnub niag vas cas los yog vas qha ntawd lauj. Ces kuv txiv thiaj muab kuv tus kwv xa coj los mus kawm ntawv nyob rau pog nram zos nram no, ces kuv txiv mam li tuaj nrog kuv niam peb ua liaj ua teb los yog zov qaib zov npua nyob rau puag pem xa nas pem xwb. Lub sij hawm uas kuv txiv xa kuv tus kwv mus txog ntawd kuv txiv tuaj los kuj tsis muaj dab tsi li thiab no na thaum ntawd. Ces twb los txog lub niag caij 10 hli yuav mus rau 11 hlis ntuj uas hlais hlais nplej ntawd, ces kuv niam peb txawm tsis xyeej sij hawm los mus nram tsev los mus tuav txhuv noj los yog hais tias los mus xim txhuv coj los mus noj rau puag pem teb li lawm lauj. Vim rau qhov thaum ntawd ces peb cov niag nplej los nws qaug qaug tas zog thiab nyob rau xyoo ntawd ces txawm muab muab kooj noj peb cov nplej heev li. Ces los mus rau muaj ib hnub ntawd ces peb cov txhuv noj kuj tag ces peb tus txiv ntxawm uas thaum hais rau kuv tus kwv ntawd, nws txawm los mus tsev dua ces kuv txiv kuj txawm rov qab hais rau nws hais tias yog hais tias koj mus tsev no ces koj mus hais kom niag tub ntxawg nrad ev qho txhuv tuaj peb noj pem teb no rau qhov peb cov niag nplej los ntau thiab ces kooj los coob coob tas zog li ces hlais pheej tsis txawj tag li, xyov yog ua li cas xyoo no yuav mus muaj kooj thiab muaj cua tag npaum li no li es koj mus no ces koj hais kom me tub ntxawg ev qho txhuv tuaj rau koj niam hlob peb noj rau puag pem teb pem no. Ces peb tus txiv ntxawm kuj tias ua li los mas tso kuv mus, yog hais tias kuv ntsib no los kuv mam li hais rau. Ces thaum no lauj, peb tus txiv ntxawm no nws mus txog rau puag nram tsev ces nws kuj txawm mus hais rau kuv tus kwv ntxawg hais tias, Ob, me tub ntxawg, koj txiv nkawd hais tias txhuv noj tag lawm es kom tag kis koj sawv ntxov ntxov xa ib qho txhuv mus rau lawv noj rau puag pem teb no, es koj xa khiav khiav mus rau lawv noj es koj mam li rov qab khiav khiav los mus kawm ntawv, rau qhov hais tias koj txiv lawv los tsis muaj txhuv noj li lawm ces koj ncua koj ib lub nyuag sij hawm thaum sawv ntxov no es mus xa txhuv tso, ib chim tsaus ntuj koj los koj mam li mus kawm ntawv. Ces kuv tus kwv kuj txawm hais tias ua li los mas txiv ntxawm, tso tag kis kuv mam li sawv ntxov mus, es ua li ne koj ne ho tag kis koj puas pais lawm thiab? Tus txiv ntxawm kuj tau teb hais tias, Ob, me tub ntxawg los kuv ces sab sab li ces tag kis tej zaum yuav so ib hnub tso yuav mus los ntshe nag kis mam mus lauj. Ces thaum ntawd nyob rau ntawm peb zos ntawd rau sab puag tim uas hav toj ntxas ntawd rau sab nraud yuav mus rau tom peb teb ces txawm muaj ib phab niag pob tsuas nyob rau tid thiab. Ces lub sij hawm ntawd los rau tag kis sawv ntxov ces kuv tus kwv txawm npaj zoj zeeg tau ib co niag txhuv ntau. Yog hais tias muab kiv ntshe yuav nto li uas 15 los mus rau 16 kis lus ntawd lawm. Ces yeej yog hais tias hnyav hnyav thiab ces kuv tus kwv thiaj li txawm tau ev nab niag txhuv ntawd tuaj rau puag pem teb rau kuv niam thiab kuv txiv peb noj rau puag pem. Ces ua li kuv tus kwv hais na, thaum uas kuv tus kwv tuaj txog ntua rau ntawm hav toj ntxas ntawd ces ub, xyov yog ua li cas li lawm lauj. Kuv tus kwv cia li nkees nkees tas zog li lawm ces nws yeej tsis hnov dab tsi li ces nws kuj txawm xav rau hauv nruab siab tias, Ab, nkees thiab tsaug zog tag npaum no, es kuv sim ib nyuag pw rau no tso es yog hais tias yuav mus los ib pliag tsim mam li mus seb xyov ua cas yuav nkees tag npaum no li. Ces thaum ntawd kuv tus kwv txawm qhau cev kiag pw kiag rau ntawm qaum kev los yog ntug kev ntawm hav toj ntxas ntawd ces hav toj ntxas ces yeej yog hais tias liab plwb ploog nram tej pem tej xwb lauj. Ces xyov ua cas lub sij hawm ntawd los nws kuj tsis hais tias ua siab ntev ntev mus kom dhau plaws koog hav toj ntxas ntawd thiab no los mas. Ces kuv tus kwv thiaj li txawm tsaug zog lawm lauj. Ces ua cas thaum uas nws nco xwb ces nws twb pais nyob rau puag pem ib lub qab tsuas uas txawv txawv tas zog li lawm no na. Thaum ntawd ces nws yeej feeb tsis meej nco tsis zoo hais tias xyov yog ua li cas nws thiaj nyob tau qhov ntawd. Ces nws yeej tsis paub hais tias xyov yog qhov ntawd yog qhov twg li lawm lauj. Ces nyob li tom uas kuv txiv peb tom no no ces peb tos hnub ntawd ib hnub los tsis pom kuv tus kwv ntxawg tuaj li lauj. Ces twb yog tag kis sawv ntxov ces peb tus txiv ntxawm mam li tuaj ces kuv txiv mam rov qab nug tias, Ub, kwv, nag hmo es koj mus hais li rau tub es tub puas ev txhuv tuaj peb noj pem teb pem no? Es yog ua cas tsis pom tub tuaj li es peb tsis tau txhuv noj peb ces yeej tshaib tshaib plab kawg li lawm thiab. Ces peb tus txiv ntxawm thiaj li tau teb rau kuv txiv tias, Ub, nag hmo ntawd es kuv twb pom tub ntxawg twb ev txhuv tuaj lawm ne es ho tuaj tsis tau txog pem teb no los? Ntshe yog hais tias nws ev txog nram tej ntug kev nrad es ntshe hais tias nws raug mob li cas lawm xwb es nws rov qab lawm pob los yog ua cas na? Ces thaum no kuv txiv mam li xav kiag tias, Ab, ua cas tus me nyuam thiaj li lam coj tau txawv tag npaum li ntawd ne? Zoo li txhua niaj txhua zaus yog hais tias nws tuaj yeej yuav tsum tuaj kom txog na, zoo li cas los nws yeej tuaj tau na. Ces tsam no kuv txiv peb los kuj tsis tau mob siab hais tias ib tsam lam mus ua li cas thiab. Yeej tseem xav hais tias tej zaum nws tuaj txog nram tej kev es nws mob mob taub hau los yog mob tes mob taw es nws thiaj li lem rov qab lawm xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuv txiv kuj txawm hais rau kuv niam peb hais tias yog hais tias me kwv ntxawg los yog tub ntxawg tsis tuaj no ces peb ua teb rau ib chim tsaus ntuj es kuv mam li mus ev txhuv tuaj rau peb noj rau pem teb pem no. Ces peb kuj txawm ua teb hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ntshe yuav yog li zaj 4 moos yuav mus rau 5 moos ntawd. Kuv txiv thiaj li tau hais rau kuv niam wb hais tias ua li no na, tso es neb nyob pw pem teb no nrog rau cov yau es zov tej qaib tej npua thiab txhawm rau tag kis sawv ntxov es hlais tau nplej me ntsis me ntsis lawm es tso kuv mus rau pog nram tsev nram tub ntxawg seb nws ho kawm ntaub kawm ntawv li cas lawm. Tsis tas li xwb los peb txhuv noj los kuj tag lawm thiab, ces kuv thiaj li tau mus ev ib qho txhuv noj thiab muab me ntsis nyiaj rau me tub kawm ntawv. Ces kuv niam kuj txawm hais tias ua li los mas mus los mus tso, es yog hais tias ib chim koj ho tuaj tsis tau no ces tag kis mam tuaj, rau qhov niag hav toj ntxas xwb ces ib leeg tsis tau luag na thaub. Ces thaum no kuv txiv kuj txawm hais rau kuv niam tias ua li los mas tso kuv mus seb ib chim kuv ho puas tuaj, yog hais tias kuv tuaj no los kuv mam tuaj yeej tau luag kawg. Ho yog hais tias tsis tuaj no ces ntshe tej zaum tag kis tso kuv mam li tuaj. Ces kuv txiv txawm cia li mus na. Thaum ntawd kuv txiv mus txog rau nram tsev ces ub, vaj tsev ces yeej yog hais tias khoob voj khoob vug, tsis muaj neeg nyob tsis muaj neeg tu los tau ob hnub ntawd lauj. Thaum ntawd ces kuv txiv mam li mus nug kuv txiv ib tug txiv ntxawm los yog peb cov txiv ntxawm txiv hlob uas lawv ua nplej nyob rau puag nram zej nram zos es lawv ua tas los mus rau hauv vaj hauv tsev ntawd lawm, hais tias ua li nej nyob no ne ib ob hnub no es ho puas pom tub ntxawg thiab, ua cas vaj tse yuav mus nphob xwb xuav li lawm xwb, zoo nkaus li tsis muaj leej twg los mus nyob los mus rau qhov cub kom sov tsev li lawm. Ces cov niam hlob txiv ntxawm niam ntxawm txiv ntxawm ntawd lawv thiaj li tau hais tias ub, ua li hnub ntawd es twb pom tub ntxawg ev ib nab txhuv tuaj es twb nug hais tias koj mus dab tsi na me tub no, nws twb hais tias nws ev txhuv tuaj rau nej noj rau puag pem teb pem ne, es ho tsis pom nws tuaj txog pem los yog ua cas na. Ces kuv txiv thiaj li tau teb tias npav tsis pom na, hnub ib kuv yeej hais rau txiv ntxawm lawm ntag kom nws los, nws hais tub ntxawg kom ev qhov txhuv tuaj rau uas peb noj rau pem teb pem, rau qhov peb cov niag nplej los xyov ua cas xyoo no muaj muaj cua thiab muaj kooj ces yeej yog vau tag li ces yeej yog hais tias mab mam muab xwb ces yeej muab qeeb qeeb tag zog li. Ces thaum no lauj, kuv txiv thiaj li tig loo los rau tom qab thiaj xav hais tias ub, yog tus me tub no mus qhov twg lawm lauj. Ces kuv txiv thiaj li tig zias nrhiav lawm na. Thaum ntawd ces nrhiav thoob zej thoob zos hauv twb txog li zaj 9 moos 10 moos kuv txiv nrhiav tsis pom li lauj. Thaum no kuv txiv mob siab dhau lawm ces kuv txiv thiaj li txawm kab kiag lub niag teeb nrhiav taug kev tuaj rau puag pem kuv niam peb pem no. Ces ob hnub ntawd ib hnub ib hmo ntawd ces nrhiav tsis pom lauj, ces twb los rau hnub thib peb yuav mus rau hnub thib plaub ntawd lawm. Ces peb nrhiav ib hnub, hnub thib peb ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam peb peb leeg nrog rau cov yau peb nrhiav ib hnub los yeej tsis pom, nrhiav txog qhov twg los yeej tsis ntsib li lauj. Ces thaum no ces mam li paub mob siab nrhiav ces thiaj li tau pais thov cov kwv cov tij nrog peb nrhiav rau hnub thib plaub ntawd. Los yog ua cas nrhiav ib hnub ntawd ces yeej nrhiav tsis ntsib li, ces ho muaj moo hais tias muaj ib tug txiv hlob laus laus nws mus txiav xyoob los mus fiab kawm rau puag pem lub niag pob tsuas pem ces nws txawm pom kwv ntxawg lub niag nab txhuv poob rau pem ces nws thiaj li los, ces nws thiaj li los qhia rau kuv txiv peb hais tias, Ub, ua li ntawd es xyov yog kuv pom ib qho niag txhuv poob rau puag pem, xyov yog paub tseeb los tsis tseeb hais tias ua li ne es ho puas yog neb tus tub cov. Ces thaum no ces twb yog hais tias tsaus ntuj kiag tam sim ntawd lawm thiab no na. Thaum ntawd ces peb thiaj li tau xav hais tias, Ub, tej zaum mus rau pem lawm xwb es tso hmo no twb tsaus ntuj lawm thiab ces tag kis sawv ntxov ntxov mas cuab tib ntxo sawv los mus nrhiav rau puag pem pob tsuas pem es saib ho puas pom me tub ntxawg los yog kwv ntxawg mus nyob rau pem lauj. Ces pw hmo ntawd ib hmos ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau peb tsev neeg thiab cov niam hlob txiv ntxawm ces yeej tsis tsaug zog li lauj. Yeej yog hais tias lawv ces yeej yog tuaj nrog kuv txiv peb nyob, nrog kuv txiv peb mob siab nrhiav me kwv ntxawg los yog peb tus tub ntxawg no kawg nkaus li. Ces twb yog zaj 2 moos ntawd ces kuv niam txawm siv sawv los mus npaj tshais noj lawm na, npaj tshais zoj zeeg tiav lug rau thaum 4 moos ces peb noj tshais tag nrho. Ces peb cov kwv tij thiaj li kab teeb thiab taws tsau thiab tsis tas li coj aub nqa lauj kaub tais diav nqa phom tua pig pig pag pag puag nram zos tuaj rau puag pem pob tsuas lauj. Ces thaum no ces peb nrhiav li cas los nrhiav tsis pom li, nrhiav kawg tswv yim hnub ntawd ib hnub, hnub thib tsib ntawd twb yuav laug tsaus ntuj. Ces ua cas peb ib tug txiv ntxawm nws txawm mob mob plab es nws yuav pais xub tsuag rau puag sab tod es nws kuj txawm hais rau kuv txiv peb hais tias, Ub, ua li no nej nyob no tos na, es tso kuv pais xub tsuag rau tod tso es ib pliag zoj no es kuv los peb mam li mus nrhiav qhov tshiab. Ces ua cas peb tus txiv ntxawm txawm txav zog mus rau tom ntej nraim zog ib lub nyuag pob zeb rau sab tod ces nws txawm zaum ntua tod no na, ua li nws hais. Ces ua cas nws tig loo xam tod ces ua cas pom uas tub ntxawg pw tib tug ncom cees rau tod lauj. Pom tub ntxawg ces ntsej muag dub tawg ib ce ces yeej tsis hais tias zoo zoo nraug thiab zoo zoo nkauj li thaum uas nws tsis tau mus ploj thiab pawv li ntawd. Ces nws thiaj li sawv tsees twb tsis tau rub ris thiaj li qw kuv txiv peb ces peb thiaj khiav vij voog pais txog no, ub, yog me tub ntxawg tiag lauj. Ces peb thiaj li tau coj me tub ntxawg thaum ntawd peb mus txog ntua ntawd ces yeej yog hais tias tsw lwj thiab tsw nyoos ntxiag xwb lauj. Ces tsuas hnov tub ntxawg lub hauv siab tseem rhia rhia xwb ces thiaj li xav hais tias, ub, tej zaum tsis tau tuag ces coj los mus rau nram tsev. Ces thiaj li los rawv cuaj neeb kaum yaig saib thiab ua kho lauj, ces cia li hais tias kho kho me tub ntxawg los yog kwv ntxawg kuj zoo los. Ces kwv ntxawg kuj tau piav rau kuv txiv thiab cov kwv tij hais tias, ub, thaum ntawd twb yog hais tias kuv nqa nab txhuv los yog ev nab txhuv tuaj txog rau ntawd. Ces xyov yog ua li cas kuv txawm tsaug tsaug zog ces kuv txawm pw ntawd ces ho hais tias muaj ib tug hluas nkauj los mus txog rau ntawd ces nws thiaj li hais rau kuv tias, Ub, leej nus, yog koj los koj yuav tuaj mus dab tsi es koj thiaj li tau tuaj pw ntawm koj? Ces kuv thiaj li tau teb rau hais tias, Ub, twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov tij laug thiab cov kwv cov muam lawv nyob rau puag pem teb es lawv txhuv noj tag lawm, kuv yuav ev me ntsis txhuv mus rau lawv noj rau pem xwb. No ces tus hluas nkauj ntawd ces yeej yog tias zoo zoo nkauj tas zog ces kuv nyiam nyiam ces kuv thiaj li tau hais tias, Ub, es leej muam koj ne, koj npe hu cas thiab koj nyob qhov twg tuaj ua cas koj yuav mus zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum ko li na? Ces nws thiaj li hais tias, Ub, nws nyob rau sab tid xwb es nws yeej pom uas kuv niaj hnub xa txhuv tuaj rau kuv txiv lawv noj xwb es yog tias tsis xav li cas ces kom kuv ua nws khub mus saib nws lub tsev rau tid. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li xav tias, Ab, zoo nkauj tag npaum no, tso kuv mus khiav khiav mus nrog nws mus saib nws lub tsev tso es kuv mam li xa txhuv mus rau kuv txiv lawv noj. Txhawm rau ob peb hnub es kuv los es kuv thiaj li tau pais tham nws rau puag tid. Ces thaum ntawd ces nws txawm tuav kiag kuv tes na, ces nws tuav kuv tes ntawd ces kuv yeej tsis hnov dab tsi li lawm as, kuv looj hlias. Ces ua cas thaum kuv hnov ces nws txawm muab tau ib co niag nqaij qaib nrog rau ib co nqaij npuas ci qab qab los rau wb noj rau puag pem nws lub tsev xwb lauj. Ces ua cas noj mus noj los ces muaj ib hnub na, nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm hnov ces kuv txawm ua qhov muag qaib ntsia tus hluas nkauj ntawd ces ub, ua cas tsis yog tus hluas nkauj lauj, yog tib tug dab tuag lwj lwj tas zog xwb. Ces ua cas thaum ntawd nws mus dawj lawv cov niag kab pus thiab cov niag qaib tuag qaib lwj uas muaj cov neeg tuag es lawv coj mus pov tseg thiab tsis tas li los cov niag qaib mob aws lawv nqa mus pov tseg es nws nqa los mus rau wb noj ntawd xwb lauj. Ces kuv thiaj li qw li cas los qw tsis laib li, ces ua cas tos nco tib pliag ntawd xwb ces kuv twb tsis hnov tsis paub dab tsi li lawm, tos kuv nco ces ua cas nej twb coj kuv los mus txog rau nram tsev no lawm xwb. Thaum no ces cov hlob lawv mam li tias, Ub, yog li ntawd ces yog poj ntxoog coj lawm lauj tub lawm koj ces tej zaum yog poj ntxoog coj mus ua poj ntxoog tus txiv los yog hais tias mus yuav lawm, tiam sis ho muaj moo peb tuaj nrhiav pom es nyaj yuav tsis ntshai lawm, twb muaj txiv neeb txiv yaig lawv ua neeb thiab mus quas mus thaiv tag lawm, nyaj yuav tsis ntshai. Ces thaum ntawd txiv neeb thiaj li tau muab kuv tus kwv caiv tau plaub tsib hnub ntawd tsis pub kom tawm mus qhov twg li lauj. Ces twb los mus rau tom qab no, thaum uas caiv tag li ntawd los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim li lawm thiab. Es yog li ntawd txoj dab neeg poj ntxoog los coj kwv ntxawg los yog kuv tus kwv, es kuv dab neeg Hmoob zoo siab kuj yuav coj los mus tham xaus tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nyaj nej cov los mus mloog tsis muaj txoj kev tau mob tau nkeeg zoo li kuv tus tham no nawb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj lawm yav tom ntej. Es txawm hais tias muab tham tau txhawv tsuj rawv li no los kuv kuj thov zam txim ntau ntau los ntawm nej tsoom los mus mloog txhua leej txhua tus thiab cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus na, peb mam li sib ntsib dua.